oli, uofana ma Yesu. Hallelujah, uofana ma oli, oli ma uofana ma Yesu. Oli ma oli, uofana ma Yesu. Oli ma oli, uofana ma Yesu. This week, I want to hear you say amen. Amen. Yeah, o te whaatalo whaatu, li tato a inga lotu le nei afiafi. Merry Christmas. Manuia, lovely Kirisimasi. Amen. Let's not forget the reason for the season, which is the birth of Jesus. Amen. Amen, church. Yeah, i le tusi a luka whai upu e lua. Ta upu e lua, whai upu e ongo. Whapea atu. Whauta
Yo, to. Fa'auta o te au mai le tala e oli I le nuuma a wā o le nei aso ua whana wai o lo tō whaola o le alii o Keriso. Amen? Amen. Thank you. All right, so let's sing that song, Ka Keriso le alii. Hallelujah. And all the time? All the time. God is good. If God is good all the time, praise the Lord. I'm so happy to be soon. Ja, alle Paul, 4. Maar hele toeschillen van het touw wat er tijd in heeft.
Hamatala la wa ale angelu leo mamoe. Au to mata tau. La ngole poli nei. O te au maya ya te o tau le tala fia. O le good news. Ma le great joy. So, o lo tato ye le teimi o le tala fo. O le tala le lei. Tala lo li oli. Tato whamna tuina fo le nei po. Le soifua mai o le tato li o Yesu Keriso. O le po fia le spo whanonoa. Ave so pati mo Yesu. A vai foi na e se mena tinga ele so. Ya, o le po fia. Praise the Lord. La sauni la tu so pesele moli, la fai pesele moli mau male oli. Alo e fatalo fo tato ainga. A tele yalu lu mole tu le nei po. Tato moli mau fo mai tala la angelu. O te o mai le tala le lei, o le tala le oli. E fia i tangata uma. E fia i no uma. Hallelujah. Mama yona fa manua ile tua. Moli mau male oli. Hua fana uma Yesu. Ora te tau le so uso. Praise the Lord. Tulu mene te ala la ya halu tau tu uso. Ora sa unge le tau tulu mole tu le nefia. Hallelujah. Moli mau male oli. Moli mau male oli. Fana uma Yesu. Hallelujah. Moli mau male oli. Fana uma Yesu. Hallelujah. Go. Praise the Lord. Go. Tell what to follow mon mau, boli mau, oli. Go. Hallelujah. Oli. Hallelujah. Saude tulu bolo wo tulu nefia. Yes. Ya pepe se. Ya pepe se. Ya pepe se. Ya mi. Ya le. Ya pepe se. Yes,
Yesu le fiafi. Hallelujah. Hallelujah. Give a clap offering for Jesus. Avela upato staulanga ile tua. Pameo me fai leo. Hallelujah. Vatu le vi inga ile tua. Afe fai leo le fai leo yo au. Avele pati mo Yesu. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Tu ilu mole tu le ne fiafi. Hallelujah. O mona e whawhiloa i lo uso. O mona e whawhiloa i tatou ainga. Whawhiloa i lo tamao i le langi. He's not far. Ele mama o ia mai taua. Hallelujah. Whawhtaita maa. Mato mai le neia fiafi mato tuna tulevi inga yat oi. Ono me sirisili o me le leiwa e saunia. E te pena ina mo i mato o lau whanau. Hallelujah. Mato te whamana tuina le fiafi le nei. Le fio mai o le pepe Christmas. Hallelujah. O le whaola tanga mo i mato. O le lavea ina mo i mato. Ina ia i loa i mato i o luma lo mato o tua. Hallelujah. Paftai le ava noa o mato maua. Mato te tutua i o luma lo mato toma. Whamanu ia le whainga taulanga lau whanau le nea fiafi. A mato tu atu. Te to tasi o luma le nei po. Whamanu ia te to tasi mato uma. Ia mato langona ina. Le mea lofa foa I fua lawa fio mo I mato. Mato te whane ne e atua I at oe. O mato o mai e mato te vivi I at oe. Mato mai mato te whamanu atu I at oe. Wana le sia no oe. Mato te le maua le nei ava noa. Mato te le maua le ava noa. Taua me tonu I nai mato yo luma. Paftai ono Yesu. Hallelujah. Tama paftai ono Yesu. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Sia to yo lima ilo watua. Hallelujah. Paya tu tato wo mai tato te vivi. Yes. Hallelujah. Yes, Lord. Oh, come let us adore. Yes, Lord. Oh, come let us adore. Oh, come let us adore in Christ the Lord.
lo whawhitai lo atu. Mai tātou te vivi. Tātou te whawhitai alona lelei. Alona alofa tu noa mo tātou. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Daddy, we give you praise. Daddy, we give you praise. Hallelujah. O le loto whawhitai tātou tunatu le tu. Ono le tala le lei wau mai a mo tātou. O le tala le oli wau mai a mo tātou. Hallelujah. Hallelujah. O le tala o le lenga o tātou mai. Hallelujah. O le tala le lei o le taua me o tonu wino i tātou inu mo le atu. Hallelujah. O le tala o lo nalo fatu noa. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Yes. Hallelujah. Yes. Yes. You are so wonderful. Wonderful, Daddy. Yes. Yes. Lifetime. Ole pole vi inga. Ole pole vi inga. Na
au mai au angelo le vi inga. Hallelujah, hallelujah. Yes. Awa tfiva vel esemolo tua. Yes. Fina ngalo lofa mo itata. Olo na fina ngalo lofa mo itata. Yes. Yes. I've Taylor lofa too, Lord. I've Taylor lofa too, Lord. Foi lumolo tua, ma le loto fa fetai tu natu ya teia. Hallelujah, le loto oli oli. Yes, yes. Thank you, Daddy. Thank you, Daddy. There's no one like you. There's no one like you. Laisse tout sama oi. Laisse tout sama oi. Laisse tout sama oi lo mato tua. Yes, Lord. I fought to low for Taylor to I had to low to my I say to summer oil. Hallelujah. I say to summer oil. Ole to a paia. Hallelujah. Ole to a mamalu oil. Solo low for Falia boy matter. Hallelujah. Yes, Lord. Ole tu olo soifu e favavao. Le mele o lai mato. Walo soifu oilo mato tua. Hallelujah. Mato ana langa vivi ia oi. Ia vi ia oi. Role lei mo lo fa maone. Hallelujah. Yes. Yes.
se tu sama oilo matua tua. Yes, Lord. Pafua tu lau whaftai lo watua le nea fiafi. Lau vi inga ya teia. Yes, Lord. Tu
to love of Taylor what to again. Actually to elation to Samoa. Love pule ao boy mato. Essa unia ele lenga boy mato. Hallelujah. Love fina alo love for more tonight. Neto e mawala manol tonight ayonu. Yes, Lord. Hallelujah. Yato e mawala manol tonight na tuli e share. Hallelujah. Yes. Yato e mawala so tangal tonight ma oil o mato tu. Ya vi ia oil fa. Ya vi ia oil o mato tua. Hallelujah. Lo fo fali boy mato e ala ya kariso. Hallelujah. Mato te patia e lo fo lo lele. Lo fa maoni o folfolana. Yes, Lord. Hallelujah. Have time. Have time. Have time. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Hallelujah. Patimo, yes. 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 Leise tu Samoa. Lau pule ao mo mato. After tele tama. Fo ilava levi inga ila ofia. Tuna tu por kalambo nei poyo wa ao. Tato malawa fio e manuiae. Ftie mato lo toto. Familia foi som tai tasi lo mato mala fa pena fa tino ina po kalambo nei po. Familia lau fa na le mai moa mala mato vava ai. Lenga tele atu na tu lo upu folo le nei po mo i mato. Tala yo mato loto se mato longona ina lo sau noa ele nei po. Hallelujah. Ya o ina i mato. E nei lava ta oso i pe mato i fa ungole nei tau sanga. Sau nei mato mo lo fina ngalo lo mato mai. Amnia sa mato mama sa mato tina lo o fainga luenga lo mato mai mo lato fale tua. Ta mama tina mato tua le lo le kalesia. Ya i lo famnianga lo mato mai. Famnia i lo tina okariso. Famnia i lato mato mafuta vata sile nei po. Lato foi o mai mo mai lo mato mai. Ya ilo manuia au lau fa malo longa lo matoli Yesu vi ia o te mai fa vau mato tau tino mato talo lo fa yat o Yesu lo mato ali iwale lo mato talo au lo mato vi ingale ne fiafi tato lang fatasi amene. Hallelujah. Aso patimo Yesu. Yes. Thank you, Jesus.
liu mai whatalo whai o au tawhai, la usone au tawhai. Nea lala mai lei lalo la tuna tolo whai pese tata tau pese. Ia ona. Ia vi ele tua nea fiafi. Ata alofa le tato sauninga nei po. Tato tamama le tato tina, dad mam, ia le li so i fo manuia, nan fa malolonga ia o lua. Fa felo ai fo ia ono tofio le tua sunga i fa fengainga mo la to faltua. Tua asina sina i tamama tina. Ngati elo te inga le tato e kalesia. Le lo i ainga te tasi. Tamama tina uso mto fa fine. Yo alo mamato fana. Fata alo fatu so fo Yesu. Fa felo ai fo ini se malanga mai Samoa. Lenga le vao tato mafuta nei po. Manisi o mfain tato mafuta nei po. Tato mafuta ya vi le tua. Famlia tele le tua lo fina ngalo nei po. Ya la sauni fo tato pokala mo nei po. Ya la tunatu la mnola vai pese tal la to pese. Ya ona passe le tato Mike. I MC fa pitoa filfilio le nei po. Le MC mua le sunga. Ya au fai. Oh. Ave spate va velai tato MC nei po. O le MC nga kai MC. Ya mal sunga o to ina. Ya pesta fale mayava. O la uana la fa foele nei po. A wata to pokala mo nei po. Ya family tele le tu la usila sila mo le mai mo ne fiafi. Tunatu la mo tato au so fa Yesu. Amen. Jesus, so lonely.
tasi o au le nei po. Whaafitai team. Ia watu le ta pena mai mole. Tātou Paul Kalame. Wala watu lau whionga pesta. Wawete le sa wala utamari. Ia whatulo i mātua le whale le nei po. Tēnā ne foi le e mawalunga o le. O whaingaluanga tutofia le tua. E le tele tununga o le o se te usala le tupua lele. Ia mo wala fuia tātou lau whalaula e peo le tala e whai le tonga le malo. O le nei po. O le po le nganga whaafitai. Salamo iwa suma le lima lona whai upoe lua lo tautala i au tō atu i le tua ma le viinga. Le viinga i lona ngana whapretania Thanksgiving. Pari le ngana e Peru. I ta o le tauta. That means sacrifice in praise. A le veape o le upulea, o le yata, o le lima, o le pola le nei. E wha manatu ai fo i le tātou ainga, me se fwea tātou malo. La i o le poe si ai au lima, o lau viinga whaafitai i le tua. A wao le povo tātou maua i leanga le lei o le tua. Mo le folfolanga le ia wawe lava. O le wa umana matala no ma le fionga ia pesta. O le sono lela atala ina le neipo. Ia le sunga le whaafengainga ia pasa tau walai. Ia ma le wharitua ia wao lele. Ia whaapea fue le sunga le whaafengainga ia teutai o le fue. O lela amata mai whaapea. Amata mai uta. So o mamatou le o ngā tonu. Ia e whai o le fionga ia pesta. Ia mese fue lo lato o waa. A wa le matua mana ia me ar sonda sa wa pesta ia o le lava fatalo fu le vanga le fia fina wa sa no atu le sunga ia sa le aula le a fonga o le matua le fale ia ele to silistala ia entau fa fe lo ai fo e tanto won pa nga ilunga o le tanto penga a te fa ilangi ila to fo lo mai moina le tanto lo tu le fia fi fatalo fatu Fatu lima ia ele suafa malu malo Yesu Kiriso. Ia e fa pena lava se langona le fiafi. Si voi fa aftai o leva ia to tele le o Peru le wa. Fo ile ia to ale ngeno mai o la to fonga pe sa no langona ia fo i male oli leipo. Ai mai to fo o le ia ila to pese ta va. Ia wa vela o fionga pesta ma le tula fa fonga tanto matua ma o le somle mato vele ula isi. Ia. O le lo matu sa vane foi foi tu sunga li fai fia o le makwa ala po ale me le ula isi ia territorio mai sa patpati to mai sa patpati le fiafi ia mo le tato lo so ia e le foi vaenga o le tato maftanga wa le nga to fa tale le Christmas ma le nga fa lo te lo fionga pesta ta no fu ia a wa le sauni mai pise au siva e o te wila le ele sunga te wa laima ia yo watu peta o fefe tau so i lumore au fangana te fa manatu le soifua ma lo tanto bola ia vena laina maliu ke viso manu maloma mai se foi le vala au le tua ina tu fa na lo tanto boli fa au la foi tau ele tu spa ia vane foi le tu la fa fonga le nepo le bu foi le ele ne tau le parent le fa matala le tu sio isaia fa mai fa na le tama e lona ua le malo ai mataulia foi la ila ule foi tau ia vane foi la ufionga ke le lopo o ia la foi tau ia fa mai na su ele tu stanga te so o le fenga tuai le ma fenga fo wa so o ma fu angale na laina mali na fa na mo ta tu bali fa tau tala lo foi salamo ta vita ma foi mai na tala o le tala sa le aveina le tu ile ai le me tu mo tanga te tu mo le fefia ai sa ave le tu ile vao le mei le mamo mana ia tele le mole fa fu yo tato tonu fa mo le nganga lava na le fiafi o le mai le to suia fu sta si le fionga pa ia le tu o le tonu lava ia pio na valo ia isaia ia e fa na mo tato le tam ia lo winga ia o le tama le mo tato pio no e tau fa mtala le fiafi nei ia e tapu vai tasia ina se ngona o te tonu fu ia ile so le usau le pole nei ono le mana o le tama ai talo sia ia mana o metalia le tama ia wa le nganga le nau tatu fa fifia ia o sauni mai fo ile te vai atu ile o sa ale sunga ya tawala o la uwa ai atu pe wa le pana ta pena ia le ia soni e lua ia le wa titia mai ni vai atu su mai le sunga le fitu ia o le lo matua o lo matua ia tu fantasio tatu lima au ma tatu lima patipati le sunga le fatua ia vaulele ia maise le sunga pa figenga ia tawalai ia fa pe fo ile sunga ia livi ia po tautai o le fue ia maise le
West 1 ma le West 2 leo le alo ia mo se vi inga o le tua nei po. O tu ai ngā usiwa whapia pi fo i lea e a o tamai e taunu e ufo e la ititi a maini. Te voi le tua le tātou te mafuta ma te lai ngā le wao, malanga maini, mo le tātou whono i le nei tau sanga, i ele ni. From the west. We are from the west. Lualani pese usavia ele west ya wafuri se inga ole tua tamsia aisha nana via matokesi ave de tua I let you feel. That's not my problem. Avesse matofie, você vê leite, e a uma ela vai ela faz tolo na sai, vai ser tanto uma lava e ia fiar, e a mão do você e uma vez com Jesus, amém. Ave ole vi inga, le fa apetai ma le fa amanu, ilo tātou atua, ma lona alofa ia I tātou, ua foa ina mai o lona alopele, e tongi ola ina ai I tātou, hey, hey, hey. Oli mau male, oli, ua whanau mai Yesu. Oli mau male, oli, ua whanau mai Yesu. Male oli, whanau mai o Yesu, I le whale o manu, o toto ai lo tātou tupu, o pese pesenga, o pese ai o angelu, o leo manu, o e I foia Yesu, o le au makoi o lo o alo mai, e fieva ai mai foia Yesu, hey, hey, hey. Oli mau male, oli, ua whanau mai Yesu. Oli mau male, oli, ua whanau mai
Lo le whaafifia i vanga momua. Iya, dia lihat saud pesta wa. Wij zo pat-patty.
o mai sa pansi le vanga le fiafi ile fa fianga matango fie e pei ona fatinoina ele West 1 ma le West 2 i lalo te teinga sunga ya tawalai bal fatua ya volele ya bese fo ile sunga ya tautai ol fue matango fie ya le fa anota ina o pese ia na saumuli ia ale utava ya to teinga o tolo tolo tamauli le sa taimina le pese io pausi mea o le ia se me kueva ia ele o maua le ala maua le wale o tau no mele sunga ya tau sanga fo le ala fa sa o atulai le self so 1 2 3 ia o le fiafi ia o le asa o le mai o le son fa mole le sunga ya pasta le lifano ia o tau le la so mai fa mole ia lunga yo se tama sta to personale langa le fatoa fa nga solo mai son le Center 1 mar Center 2 o ila tau ia po sunga I fa fingainga ia o lo ia ma le sunga le fa fingainga malo sunga ia te ma le fatua ia peka fa be fo le sunga ia Mikaele ia ma le fatua ia Miriama ia ai fia tula e te siva ia sa ma tatu pesele na tali ai nisi o tatu son ia leo lo sa ni mai ia fa tai mo tato pese toi fa felo ia tu o tato mato apostolo ia le fiafi me se fo o tato pa anga wo ia me fo o foi fai mai ia no maftanga ainga ia le la tu atu telenga ia le moenga ia fa I lo fo le la to fa fianga wa le fiafi ia o te whaatulou le pa ia o le malu le neia fiafi sua nei o tātou matua o le maola sunga le apostolo kuki alo ali ma le whaletua ia mamlupe alo ali sunga I whaafeangainga ma whaletua le mamalu le ao sina ta mama tina matutua le lo tātou e kalesia ai mai se o se usa o se uo asi mai ma malanga mai o tatou fai sauninga whaatasi le neia fiafi ia vi ia le alofa maleanga le leia o le atua tai mailo o tau soifua ia masomato wola I le neia fiafi ia ole e kale sia so whaatasi le nei a mangele I tu pai tonu ole Central 1 ia ma le Central 2 o le Central 1 I lalo le taita inga le sunga le whaafengainga ia le alifano ma le whaletua ia sa ia whaapea le whaamaru malunga si o matou ta mamatua ia Mikaele ma le tina ia Miriama ai mai se fo I le Central 2 ia o le sunga le whaafengainga ia tupe ma lofa chen peu ia whaapea fo I ma le whaamaru malunga le sunga ia tia ia male faletua ia peka so o le soun manuia soun nei le anga o lo iai tangata manuia o le ngaruenga le maola ia usi le o lau sila malau mai moa
O lea la atau mawhai atu le kalesia so whaatasi ia inei le o ngā tonu po le centro. Ia le lato whaafia e tolu ni whaafia ua tāpena mai ai. A wā lava se vi inga o le atua ia maritatou. Whai ngā taulanga o le neia fiafi ia lea wa amata atu ele e se vaenga o le youth. Ia no whaasolo tuaile le siva o lo o au tele whaatasi ai. Ia ai whai ua tuailo i le mātou pese tauvanga ma lo whaalo lava whaftai. Oro le alo bailoa le whaavisianga ia le kalesia so whaatasi tono mangele ia peona ia le vaenga o le fiafi. Waleba ona sa ili mai le tama Ole pale alio ana ngaluenga Ya mafuta ya ita umwa Wachua ilona mamalu iluma Ae afio mai kia ola oe ola ulepa ngota
Trisalo toi lima tau minute. Tai sfulu tau minute. Malo le fa fifia malo foi silsila. Ia le wanga solo mai le sivaanga lo na lua. Ia o le tau fainga le kalesia so fata si mangele. Ia e pe ono tau silsila mai ia po le sona le center one ia ma le center 2 ia ia foi ama 99 watu amala to fan. E fa siva ia. Ia e se le yo nei tamaiti. To anga e siva mo Yesu. Tangisi nei tamaiti tingai nei au le sisiva. O le leo o lo o alanga I leva ina salamo ia oto. Aua ua lata mai le malo. O le malo le atua. Malo le atua. Malo le atua. Pola
mais pati. Ya mo fa fi nga matango fi o tala le ya matua le. Ya ole la saudi baile. Au foi pese. Ya mo le la to pese ole Christmas. Ole tem pese ya tomaita ya Litara mata. Faz o querer maua.
tatala o tatou noa tanga ilona lava alo fafua mai pepe se ia ma tatou fafetai vi ia le alile tupu le matai ifo atu ia falomo ia ngelu le po pa ia na fana ai o Yesu le po pa ia le po pa ia Alô, tá pena. Aspatimo Yesu. Yereli. Saudi mai tua South 1, South 2, mar South 3 fa mulmole. Loto avanole nei. Mole le famalo mal fa taisunga I fa fengainga mo la to faltua. Ai mai sor pa ia malo malo lo mal so. Central 1, Central 2. So I spatimo Yesu ne fiafi. Tuna tu sunga ia. Malo ainga tau sang fo yona tana. Umalonga pu eko waka ko mai lo tonu family mole. Central 1 mal 2 anga mai tonu nela fai utatu. Po kalamu ne fiapi mai sa utaulang pati. Mole tuon nei po. Newa sungi kaur kingi le ko fasa fal faiva. Le wolo toa le fanga la mal flasa. Le foi o kauling singi. Fa moe moe sa tatu te talo. A tawa nau le tua. Nei tatu o ria se kirisi masi manuia. Ya. Tula yai malava mal fanalo fa yai ma. Fanga tau molio. Ora singoki o polu au kilangi sauke. Nela saungi mai lako. Fa fianga o Christmas. Ya e momoni atuai. Nganga fa tayo tatu matua. Ta poinga e mai sor talo. Ha fa felo e tuai tatu ainga. E foi lo finga ruenga. E au sina mai se la sidasio tatu ainga. Fa tele mortalo ya mes foi ole ta poinga I ta penanga a son de tas ya le la ta pena mai ole sa 1 2 3 ya molato ai tema ole tatu por que se mas ya ole la sablato pesavali
So ai mala tu pese. Te le lopo se pese o tau vanga po le pese o le. Ia, on fai ule la tu siva. Ia, on tau alunga ile o tatu po whaftai. Tua mai sau pati la po le na. Nei tioa tu sau fe fe au ya te sa fo.
Sa pati la po ai. Pau te ai ale. Nei ka matua ia so alo. Tau te fa longa I pese a. Sina monga le temio. Fai pese le tatu ta mai li. I leo la fai pese. Te wangana a pese tama. La po mai la pati. Ia toi fa la po mai sa tau lo pati le nai nei po. O foi ala tala le toi no le mato no se me wese. Ia toi fa la po mai fa te tele wa tu le loto tama yo livi ma. Aftai le talenga betua ya so alo. Ia foi na tua e tamai ya. O e mal fa nau ya talu le li toi va visau le la lua va ya so manai. Pa te tele la sunga fa fenga pas sa sanga fo mal fertua. E nane foi sunga fa fenga ya awasa ma fertua ia fa pe fo i sunga ya nasa mal fertua fa te yo tu fai vai le nei po matango fie me uma o pe o toi va i te foi Jerusalem no ia ia o pe o fa no I ke riso manu malo ia re te pena mari tanto o fe pese Kari tapo inga mamalu tanto matua le nei po te nane foi pa ia lo fai ngalo nga tofia le tua ia me se foi ia pa ia tanto ainga me se foi ia na malanga mai Samoa per telenga ia le mau le tau tanto mafuta le nei po ia la e le pamala no le ma te pena I lo tanto bola na te fa manatu lo tanto soi fu ma le ola na ke riso lava lo tanto wala I malo tanto te mawai le file mo ia le ngate le tu mau na fa malo longa le soi fu ma lo tanto bola mo le foi fa te tele le nei po e fai masa no ngale fionga ia pesta ia me se foi ia e tu watu le nei po fa te tape nei na so te tasi mai lava le west se o le tanto south 1 south 2 south 3 fa te tu fai va foi tawa tanga tata mai so se me tatu te fai bolo tatu mau tinoa
o lo silafia le tua me uma plia nei po se fuori tatu tapenatu e mo fa fonga le upo le tua fa tele. Pati mo Yesu levya. Ya, tawe wepes. Swelong forte, falong long maini. Mana ye yo tatou
mafutanga whapenei. Nea la ua o le whai atu e. Marol vau? Soli, yeah. Sik. Nea la u le whai atu e. A walpula. Leo le a o. Tala no whata maatu i a te utau. Ona. O le taua ia o le tātou malama lama i le whanau mai o le atua. Ona, vele tala al tuspa ia ma tustu singa e le iloa e ona tangata. E le iloa le latou nu. Tuna su e lau tusi le pea whai oa mai. O le mātai o e lua. O le whai upu e se furuma le tasi. I sisi e whai taua mai le pao ngā mai le mea wha leo tele leo. Can someone read them? Yeah, right. Oh, that's good. Matthew chapter 2, verse 11. Ona, o te whiatala noa ia te oe i le whaalinga o le whanau mai o le Mesia. I want to talk about the revelation of the birth of Christ. Ia la whai taula le whai upe sifuru maltas, wha mole, ia? O latou le whale atu i le whale. O latou i loa ai le tamaititi ma Maria lon tina. Na latou whapa uwai lea mai fo atu i a teia. O talai fo i a latou o loa. Na latou o vatu ai lea i a teia o mea lofa. O le auro, ma le pulu lipano, ma le pulu muro. Ia te toe la tulawa e tango e toe whaitau si me o le tala le nā. O tangata na au maia i a mea lofa. E leo ni tangata i utaia. O tangata ese. O tangata e o mai nuu i sasae. Lono winga o tangata alapi. A o leno lofo le nuu o le atua. But no one respond. E ala lau na tā ualo mana o e whamatala ia te oi. Langa, the devil is after the Gentiles. Tātou nu ese. Ia ai o loo tau mawhai mai le fili e na te ave ese le manuia o nu ese ona o lātou I loa le atua. And it's hard for you to come to Jesus if you don't really know who he is. O le whaingatā ia ona e sau ia Yesu. Te a whai e te le iloa ia. A ole whai mai o tangata ia. Na o mai ifo ia Yesu. Pe ifo I le whanau o Yesu. Ko tangata na lato. They are magi's or meo. E leongi magicians. A o mo
o tangata popoto vo iana le leta o le makoi. A o tangata nei la tau te sue I mea la tau te vaai ai le langi. E o lava I mea la au. Mea uma lava e vaai ai la tau te sue ina. O le atala lea e tauana vaai anga I ainu ese. Ina ia lātou tāo fi mau, pe a whai wa lātou I loa Yesu. Pe ia me e masani na uwhai atu le tātou lotu. Don't just come to church. Awana ona Yesu mai le lotu. You have to know who Jesus is. Tā ua I o lo sau ia Yesu. Ono le upu leo le sau. Come to Jesus. E lo loto alo na whaamatalaina. E lo loto alo na whaamatalaina. Langa tātou te lei loa ho ia Yesu. Ona mai le ia loa leo la o tātou. Ia tātou mea ia whai. I te tonu o le loto. Manaia I o tātou ai tema I e whai. Manaia I o tātou por kalame I e whai. Au fui o te whaalongolongo ai. Ona o tātou lotu e leo tu ai ngā au whai pese fo I lea sa mātou whai a I aso. Toa teli. Ai peo lau whai pese lea na le toa se furu e pese me wha pēnā. Ai au ngā I o tātou ai temai. A te whaalongolonga tu ai e manai ai maualulunga lava ia. Ia leo o isi tangata. O te whaalongolonga mwai e. O e masani lango lewana o whai au whai pese. O te whaalongolonga fo iala I si ufafonga o I lātou e. O te fili ina I le alto, ia ma le soprano, ia ma tangata fo I le tenor, ma le bass. U whaalongolongo mai nei la pei o whai pese ia. E iei fo I tangata e tate vai mei. E nau tingana le leanga le leo. Ai nau lea laina lea ngātu le pese. Pate o te malama ule I le nau o nai tangata. Peina o le mela le tā uai. Langa a tātou wō ia Yesu. We have to prepare ourselves at what we do. Langa e tātou te lei loa o ia Yesu. O ia a matai me whaakomi fo ia nai. Na mata o whaaleanganga. Wow, na poe atu le ata o si o watali. Si o watali o alo li ila I titi lele a. O le siva I ia o ngā siva. Au lau o fiwa su ele au lotu le sivai. Le ua uma tua song. Ele o maua po o fele mena sivai. Ia ai. Toi titi a fo I le lei o te wat. So o alo o watali I a te hau. A siva o mtua leilo a siva. O tangata la nei, na latou sa ili. They study from the pattern of the star. Na latou su e mai le tō sina o le fitu lea. Ma latou fua ngā iai le mea lofa latou te o ma latou. I le tangata lea e o iai. Ona, e tā ua ia o le alu o le tangata ia Yesu, ai o lona ola o le mea alofa. So coming to Jesus
Your life must be a gift. Me voi lea, a e sau te sau ia Yesu, langa le upu whaingo fie, come to Jesus. O isteimi, pei voi lea a sau luma le wala au, o le winga ngā o le upu come to Jesus. No, it's more than that. Pei a whatu come to Jesus na sau lei le lotu. A whai atu sau ia Yesu na sau lei au whai pese po se tofi o le lotu. E iai pe aru la onga tu spa ia me whaapena. But ia e malama lili. O le tangata na lātou su e. E o ia Yesu na lātou sa ilia mai le reflections of the star. They see the difference of all the stars. Na lātou I loa le ese senga o le mumu o fetu. O le fetu foi lalena, na lātou whaitaua mai ai, le tu ainga tangata lea e o sue. Na lātou vaai le iai, ma lātou fili ai, me alofa lea mua o le auro. O lona winga, o le auro e whai ai le pūro o le tupu. O le auro e whai ai le fusipa o le tupu. O le auro e whai ai le ofu o le tupu. O le auro e iloa ai o le tupu le te sau iai. O le auro la, o le ua mea e wha mama. O lona winga foi la, o le mea lofa po o le tangata e sau ia Yesu, o le tangata na te iloa o la mama. The life with the cleansing o le ola wha mama. E mama manatu. If you want to come to Jesus, you have to live a clean life. E te le whaase ea le atua. Me foi lea, e tā ua I olo sau malama. So e lau tusi I le. A le sau tusi tango e tusi I lo vaele. Le latu le fale faitau. O le matai o e se fulu male tasi. A o lono fai upu e lua se fulu male valu. E whaapea le tala Yesu. I a outou o mai I a teau. O outou uma o e tinga ina ma mawhatia I a venga. O a ufui. E malo ai outou. O le lalo langi le nei tātou te olai. O le lalo langi tinga. O le lalo langi o a venga. O le lalo langi o mea whaingata. As we live in this world, there are burdens. And it is hard to live. E whaingata ia na ola le lalo langi le nei. Whai mai leo Yesu, sau ia tau. E iei le taimi e ola I le tangata. Ua ngana ngona le ti ngā o le olanga. Na manatu lea. Pei e sili atu le oti. E te ai le ti ngā. E whai taune le tala le tuspa ia. O le oti e iei langa sting. Death has a sting. E iei langa tui.
O le wingo le tala. E feo lolo atu le ti ngā o le olanga le nei. Na ilo le oti. Mana tua fo ia iai le parable le mataotu le na fai e Yesu ia la salo mo le maua. Lea la ua tangi mai le mau oi. Ina ua oti le maua. Ona i loalo o le matua i ti ngā o le oti. O le tuia le oti le tau tala ia Paulo le mua ko nito tau bis fluma lima. O le matua i ti ngā lama o le oti. Vala au mai noa le mau oa ia apera am. O la ia i lasal. Fai mai. Fai atua ia lasal. E alu le matou a inga i o usora e le i feoti. E fai iai. Awane i ui mai au ala le wa ui mai ai. O le winga le tala. They have to know how to come to Jesus. Or else the sting of death will take over. E le ngatala i ti ngā le lalo langi le nei. Awa, me foi lei, wa whaatumu ai mea o le tino e whaafia fia ai tātou. E te masani loa e te sau ia Yesu, tu sa pe te leo tupe, e leo le mele nai te fia ai. Tu sa pe manai alo fale, pe manai au ta vale, pe popoto lau whanau, e le o le mele nai te fia iai. Ua e i loa le mea tau, o le sau ia ke riso. A e sau na ia ke riso. You have to know who he is. Ia e i loa la, ia fai oe o se mea lofa, e pei o se auro. E te ola mamai taimi uma i aso uma. O le protections na oe mai le ti ngā o le ola. O tele o fai atu e te ola mamai ia tā sifi ai. Le ai. Ia tā ola mamai. O le mea lofa i tā ua e o i a keriso. Lea la ua sau le mākoi, po ua sau le tangata potolia, e le o se tangata Israelu, e le o se tangata Utaya. But they found the opportunity. Ua lātou maua le avaloa, e o maia ia Yesu. O tō whalma. Rana vai atu ale, iwa fitu na o ta oto ai, roa manatu o woti. Wo le mea toi ti auti. O te leva ai se tinga. That's a perfect time for me to be with Jesus. Ta o file mua. Se yo ai le aso no fai mai ai le leo ia te. Ta e o nga yo lo lima le ta e. E o tu le sia. Le aso na so. O nga yo ia na lima le. Fa mai e o tu ta e o tala tu ta e o nga yo le sia o lima. E o tu papena.
Tau tol whalema. O le whiei o tangata. Ua mamomo ala uloto. Ilo ua lofa i le tangata. Ua oi i tangata. Ua tangi i tangata. Ua nalangona le ti ngā. Aina te le iloa o le alfo. Alpha 4, very simple. Come to Jesus. Never been okay, Lord. Won't follow yai. Do you know who He is? Do you have a life that you can face the King of Kings? The tupu o tupu. E ke ola mamai. Hola mamai le vau oe malou to alua. E leo le wha pelenga o lou to alua. But you are a gift. Haisia, the protections of you to live in this life. Pui pui ngau kākou. Leo langa nei. E mamai lou loto. E te lewa ai maulalo i tangata. Like, ole winga o tala moi lea. Ia e loa le me tau o le ola mama. O ia fai ia le me tau o le ola mama. Ai se aia lainga i manga o te ola mama. Inga ia kau le leia oe. No. O le ola mama, o le mea lofa. Wa e avatu i le tupu. Ai se ha, o lau walu ringa i le kupu. E fai mai ai, e avatu oe ia te ia. Langa e iai a venga mamafa. You never know tomorrow. O le tangata i le mai ia e te ea woti. A le tangata. Mai. Oi. E una lei loa po le alfa fo. Bo uma mai iai vai la au al fale mai. E lei loa po le alfa fo. But the revelation is come to Jesus. O le fasili mua lea. Do you know who He is? E te iloa ia. A e iloa la ia. E ke iloa fo ni me alofa ke anu iai mai ia. Lea la wo mai makoi. Whaalongo mai le istamaloa. O taule. Le tupu leo mai ei fo iai. Fai mai loa. Ho. Atou maua. Tau mai ia tau. O te alu atu foi. Sisi. E sa le alu fua. Mea lalena. Na umana i fo fai ele angelu. Uia tu le awala na. E sa stangata e sau ia Yesu. Ma ke le malama. I le mea lofa e sau maia. Eliam. Ha ele ola mama. I'm very sorry. Are you okay? Le foi la tatou wo. Ta fafao. Pikiniki. Ta ele sami. E oso yama me valea. Not knowing. E maua oe. E maua oe le tinga. O la e whapea lo lea. Lau te lotua. O lau te au whai pese. O lea nasa sea te au pese nei.
lona lua. O le pepelea. O le atua. The Magi study and they know that the baby is God. Ho loa vaai le la au. E fai mai ai lona sua po le pulu manongi. O le taulanga e ave i le atua. Ua mai nei male mea lofa. O lo lato wola a mio pa ia. Not only the life, a clean life, but live a holy life. Why? It's a gift for God. Whapa ia lau marriage. O te vai atu lo o pule ni for fafine e tilo elisi fafine. O te vai atu lo o to ulu la ulu tamaloa e tilo elisi tangata. Make yourself or your life a gift for God. And that's the protections of your life. Ile o langar ngai. Ngai vailia. Ile tau ala ku sese va ai po fa pa ia inga lo wolanga. E pa mala mea. Awa foi ia foi fai fe au la tau ia. E kau kalai ki kenga ki ole kalesia. Au tangata tūlunga le whata whai taulanga. Aitia, la kau te le malama i le mea lofa e pui ala kau. Young people, live a holy life. Why? Make yourselves a gift for God. And that's a protection for you. O pui ngā kako, ili aisi maile atua i se mea ia tātou. E alanka ko e ave tātou wola. Langa o kala Yesu. E ki ngā mea. E mamafa venga. E whai tāle o langa. Sau ia kia u ki ave sea. E alo whai atu lesa. O le luko ofu o le mamoe. E le o alu le lau lagi, le sau loko. E ala na whai mai e le luko, po le anganga tau whaase mea ngā, is to destroy the church. E kau mawhaia, nong talwai lea, e leo mga orki Apollo e whasioki oe. E mga orki Apollo e whaase oe, pauanga. Ma kusale pe ke ola la langi ngai, ai lava alo wola se, e ke va ai e le kuia roki. E leo pole ti Apollo pe ke oki pe ke le oki. Ai mga orki Apollo, ye se. So the devil comes like a false prophet to deceive the church. E sau I meu pero wheka pupelo. La tau te o mai e whaase se. E vai foi lai perfeita pupelo. Lau ke whamalolo foi mai. Uma e. Ua whai I whonga mai. Ai le I foi le atua whamalolo le mai. Be very careful, church. E sili atu lo ka hoki.
E ka te ui le oti e le kinga. Ngai lolo ka ola ase. O le ungar tui le oki. Ia e vai leo leo pūlou I lumai I. O atu inu e le iputi alo I kupere loko le ngungo ipuki. Anu e ma I e tonga mamea. A le whakatari mari kui le oki. O le ola whapa ia inga langa. E le whaalafi ina tā ua. E le ngā inga tā ua. Ta te le whai mea ngā. E whakatanga pa ia pe atumu tangata. But that's how you go to Jesus. If you want to come to Jesus, let your life be a gift. Like a frankincense. O le suau manongi. O le mea lofa langa o le suau manongi. O le mea lofa o le suau e ave le whaitau langa I le mea e sili o ngapa ia. Langa e o ale whaitau langa. A o I le mea sili o ngapa ia e leo pa ia. E koso mai fafo. Nono winga oti. Ai a fai o lo so I fua malo uola. O le meha lofa e pei o le suau manongi. O le suau ue ave I le mea sili o ngapa ia. O lo tā ola whaapa ia ingaranga. E kere kau lafi se me ma fai se me se. Langa a oi o eretama. E oi foi whanga. A ola whaapa ia ina o eretama. E kawhea kulonga le lei I whanga. E le tasi se mākoi. E le luangi mākoi. E le kolungi mākoi. Ai kolungi alofa. O le aulo. O le puluni pano. O le suau. E ave I le me sili o ngapa ia. O le ata. O tangata whaapa ia inga I tanganga I le mamalu o le atu. LEM, this is my prayer for this church. O au kere kakalo ia le lengi, au fai pese ia le lengi, tua matim, ia le lengi ia. No, kere kakalo I ngā mea. My only prayer, I want Jesus to be here. Ia tata wō mai, o le I. E le mawhai o ngai I. Pea whai ka koke lei no ia ia. O le mulo. Po le suau o le mulo, po le pulu. E ta o le pulu. O le me maua mai le pa o le lao. O le teu po le suau o e teu wa I le maliu. So the wise man studied that gift. Wa faila la tala. He's a king. Take the gift, the gold.
He's God. Take the gift of frankincense. Take the myrrh. Because he's the Savior. He will die to save the world. O la la e tala noa le au poto. O le tupu. O le atua. Hai whawhawhenga oki. O i e tau mai ai le ola ngā ola ai le tupu. Ngā ola ai le atua wa liu tino tangata. He humbled himself. Whapea lo le mākoi, o la umea lofa lea, e fia ave mo iu, mo le pepe lea, o te halu ma le loko, maulalo. Ngai alenga kusi ia whaitala Iesu ngā leile, le mātai o lima, amu ia e loko, mama, amu ia e loto, maulalo, amu ia. Ia loko maulalo, whaitala kangaka ia ke oe. Because that's the heart of the Savior. O le lokolanga. O le whaola. A saula le tangata ia Iesu. Tere saunga wa sau e asi mai Iesu lau sifurua. E tere sau e asi mai Iesu in saunga tupe mania. Your life must be a gift. The heart of a Savior. Aisa, o le loto. Maulalo. E umana ia lau whaalongolongo mai le whaife au. Mai fusu kai au, fusu le fiafi. Ua pe ele ula se si le whaife au. Ngau pupu au ako le fusu au. Al manga ia yor sau ia Yesu. Miriam. Ngar ko kuria ku ya oya. E fe, selman nei ol mea lofa tangata e. O lai te whaia lo loto mau lalo i lisi tangata. A o lau mea lofa o lea ave i lea toa. Mea nai vei mai e. Whaama ngalo lo uso. O nga whaama ngalo leo o e lea toa. E ke le whaama ngalo lo uso i le leilo uso la. Le ai, e alanga e whamanga lo uso. Ia whamanga lo mai o e le atua. Ai leo le whamanga lo mai. La foko koe whai. La foko koe whai. Pe whawhianga whai. Whamanga lo. You have to understand what whamanga lo is. It's not for that person. No. It's a benefit for yourself. Whai aku leanga mai, whai aku anga leanga mai, whai aku anga leanga mai, umawa pe au, ele leva lea foi. Do you want to come to Jesus? Have the gift? I say, he died to save you. He died to save me. I say, o ke le wha maua lalo. Ngai u inga okti, le tupu, le atua, le mesia, le keriso moa e wha maangaloa. Nā lalu mea ue whai. Sau ia Yesu, oi sea. E ia le aso e ki ngai. E ki ngā roa kangi ia Yesu. Ai te ilo el mana ia. La ua wala au atu nei. Apela amo, se tulia ne ala salo tau. Fai mai. Lala karango aku mose. Mose le karango aku. E ka ua koe mose ia te oe.
Ele ka ua ko se angelu. The Holy Spirit to the Moses, and the Moses to the church. O le kalala mo se whaia. Whailo wola o le mea lofa. O le mea lofa. E ave. I le ua whanau mai. O ina e tau mai ai. E le i whangau Iesu le aso lua se furu lima o te tema. Po le Sofia. Le ai. That's why we have to celebrate Jesus every day. So o le loko maulalo. O le loko e whaia so uma. O le ola whapaia ina. It's a gift for your everyday life. You know, ya so uma. O lo wola whapaia inga. O lo wola whamama ina. O le mea lofa. E ke celebrating ai Yesu ia so uma. Ai ala tu la e whai, mai se tali tonunga, e le i whanau Yesu. E whai lea, e ia ia lea song whanga wo Yesu, e le ngofo. E ia ia lea so. Pelua wha, pelua fia. Ai ia lea song whanga wo Yesu. The celebration is every day. Not the 25. Le fu ma na yele nei po tatou I au like ta fa fa o le si va anga o tatou. Le la u fia vilia tu o ne te tu mai seis. That's all right. And I like. To anga te fa. A le alu ya Yesu e se la ele o ka fa. O le alu ia Yesu, o le ia te oele mea lofa, o Yesu, o le tupu, e ke a mio au loai. E ke a vai tangata, e aulo la ua mio, e mamā la ua mio, e le ui ngā au tala. Ua fu e whaapiri le ngamu e whoro le. Teilo, mo masani e le lotu. Ino, mea ie o te whai atu ai le lotu. Po le a, we are Gentiles. O tātou tangata unu ese. E kau maulu mai a me wha a lapi I. E whai a mea, e alua lua, e tau momono mai a. E whai a tala, te wate I wana oso mai a se whaamatalanga lava. E uma e, wa e mai te alu ia Yesu. Langa lawa ta e te leo mea iau whaamatalanga mau manatu. Na pile ua palapalali le whailonga ina o le aso whanau o le ali. Celebration o le whamanatu ina o le whanau mai o le Mesia. O lo wola e whai aso uma. O lo wola whaapa ia ina i aso uma. O lo wola whaamama ina i aso uma. O lo wola whaamau alalo i aso uma. Na vailea, a oso atu le mea tinga, e le kausu e Yesu. Melena, o isi tenta te whaalongolongo atu fo i lea nai whaife au pe a whai whaamalolonga, nganga pa ia fio mai. O nana me ua, o tau ana, o i lea nganga pa ia.
Mela le na kako kere ola mamalo. Pela kaua ngau le ngang paia. Tātou tele ola wha ia ina loa. Pela taua nau le atua. Tātou tele loto maulalo loa. Tātou tele ola ina le ola wha amu ia le atua. But a whaine o tātou wola o le mea lofa lea. Ile tupu, ile atua, ile whaola. Kesiano, a kinga, o le wawenga e pai ili mo Yesu. Is easy to find Jesus. He's not far. Ele mamau. Ele mamau Yesu. Ele kau ka kua se pese. E whaasau wai Yesu ia tako. Ele tau whaia kua se la unga. E sa wai Yesu ia tako. No. As long as you have the gift for the King, for God, for the Savior, it's easy for you to be with Jesus at all times. O ina foi. Tātou teilo ai o le celebration e whaia so uma. O lumingo tala, e ai ane tamaiti ia te oi, le ta mamaritina, e ke lua fia o lua. Whapea ka maiki ai e kelengi lua kupe, ai le ai, e sehan mea le ke lua fia iai. Whapea le au lotu, fe so le ese le lei on mako whai fe au. Ai le ai. O longa ola whaapa ia inga. O longa ola whaama maa inga. O longa loko maulalo. Whapele o whaia i se kālasesi. E me tupu leo langa. E si leo lo lima i lea tua, ma whati lea tua. Ke manga oile mea lo whale lo uolanga. Ke lea me ki ngā. Ai peu ke whiwa su e oi e su wha mole mole. Can you help me? Let the revelation of the word be with you tonight. Ia te oele whaalinga o le upu o le atua mo oe le pole nei. E te whai atua i le atua. O lo uora le nei. E whaamanatu ai, lo whanau mai. Ele i loa e iutaia, ele i loa le a inga o Yesu, ele i loa e le nuu o Yesu. Ai ngā mua ma i ai tangata mamaoa, a o tangata mamaoa, ele i so onga o mai, ngā lako su e. Ngā lai o ngā lako o mai ma le mea lofa sao. L.E.M. O le māngai ar te leo lo taimi mai Yesu, e te iloa ai ia te oi. Ngai vailea. E ke fia e kau Yesu. Peke le ka ua i sisi. Ai te ka ua e oe i te oe. Oa. E tau woso mai no se me wha lawe i te. Pe ka woso mai se la ngona o le tino wangale. O le whave i olo wala au i le anganga paia. Te role me le uilo. He always available for me. O le haifa ngoa ia. O le anganga paia. Ia te au. Me whanana na au whaalongo ni te taua ngau le anganga paia fio mai. O te whaiako. E a fio i fea.
fai e makitala ngoa ma le anganga pa ia I teimi uma. Aor te leo o mori mau. Anga po e hao le po kere moi. Which teimi e whamei mau. Dad, moe hia. O ke fia o ke ngofo I lunga. Fai mai lo loko. O ai hao o te langona I ngā ile lata mai o le atua I ake. I have the chance. I have the opportunity. Ele isau o ngā o le whaiwhea. Ele isau o ngā o le tausina o. But I search who he is. To me, o ke fia sa ili, po ai ia tau. Inga ia ave tonu ala ua mio mama ia ke ia. La ua mio pa ia ke ia. Lo loko mau lalo ia ke ia. O te whaia I leis tangata. Ahna mea lo whalai o te whaia. Ia Yesu. A o tala no atu ia te oe. Ili kau wha manguia I se silau Christmas. Ke lea kumu o lalolangi mo walu ia. Le ai ma sea kumu o ke fia ngofo. Ngā ngau whaola inga I Samoa. O fiu ma ko wainga kaua ngaua o ke sau inge. Ai sea, sole, eleni kope. Ai esere ko ngā fia wa maua e lo loto. Fai mai lo loto. Sole. Aki ngā. Wawa ngohole atua mo au tengi. A o mai. Wawa ngole atua mo au tengi. A o whanga ngoa. Wawa ngole atua mo au tengi. Lala o me fai. Olo walu e sa ili po le ale mea lo fa. O te alu e ave. Ilo utuku. Ilo uatua. Ilo ufala. Singers. Hallelujah. Lord, I come to and with a simple
mātou te iloni me se pe mātou te leilo. Mātou te wha maualalo lava iu. Aftailo iai mai mātou nei po. Nai o mātou uso po ilatou o malawa we tu ina le nei ministry. O lo malanga. Tamai ai lau whamanuyanga mo ilatou. I speak your protections upon them. In the name of Jesus. Iai lau pui puinga. Iai latou uma lama lau kalisia o lo i fafo. Samoa i o salia po whea lama le atu nu o laulangi o iai. Tamai ta talai lau pui puinga. I o tangata lo mātou tu. Sauni ai mātou. Father, in the name of Jesus, I pray. Na i o mātou uso malanga mai o salia o lo mātou mafuta ni po. Pray for your blessings upon me. I speak your protections, your healing upon me. E te whata maonga ina i latou o latou nei. Mātou mafu te whatas. Nei o mātou uso mai Samoa. Iei lau whamanu ianga mo i latou. Lau whamalolonga. Sauni au whamanuyanga e tausia i lātou au i nei rei atu. Ei lau pui puinga mo i lātou. I mātou o malawa, mātou i aile nei pō. Papeo nā oa o ina i mātou. Ina ia mātou whamanatu. Le whanau mai o le tupu. Le whanau mai o le liu tino tangata o le atu. Le whanau mai o le whaola. Ia whai mātou, o ni mea lofa, mātou te avatu i lo mātou tupu, mātou te avatu le sua umanongi i lo mātou o tupu, mātou te avatu le teu o le maliu, ina ua wha maua lalo lo mātou o tua, ma maliu e mā ngalo ai li tangata. Manuia na i o mātou ta mama tina mātou tua. Ta inga fo i o le nei ka alisia. I mātou uma o uo mai mazani. E o lava i na i o mātou whanau. Bless our young people. With such a blessing to know you more. After ilo mātou o tua. Iai lau pui puinga mo i mātou la mātou ta ape atu i le nei po. Sauni i mātou iau Port Kalame, le conference o Lumana. I lātou uma ua e tu ua i le whaamalu o le LEN. I la lātou malanga mai. I la lātou iai ma mātou mafuta whatasi i nā wai aso Lumana. Saunia i mātou i o manuia la mātou ali. So that we can celebrate our God, our King, our Savior. Whawhitailo mātou atu, e pati o mātou le. Ele suafa o Yesu Keriso. Tātou alang whaatasi a nene. Whamanuia lau tua oi. Ia ona, ia lala mai lea. Ia tui nata fo i le whaile tusi whaatai. Te whalapo mai lau te ulanga pati le nai, le nei po, whalapo awa.